muchanan. Ami yama Arishandely. Awe mi ta bin papia den e Bijbel pa mucha. Mi ta bin lesa e simia di mòster. Anto tambe tin hopi mas simia den fruta. Anto tambe tin un simia grandi rondó den e awakati. Anto tambe fruta, awakati ta bon pa bo salú. Mi ta bin kuminsá ku e simia di mòster. Hesus a sigui bisa nan, Kiko e Reino di Dios parse? Ku kiko lo mi kompar'é? E ta manera un simia di mòster. Ora plant'é, ta e simia di mas chikitu na mundu. Despues e ta sali krese bira un di e matanan di mas grandi ku tin. E ta haña taki largu di moda ku paranan por traha nèshi den e taki i biba den nan sombra. Aki bo ta mira e e palu di mòster, e simia. Aki bo ta mira un para ku ta traha nèshi den e takinan. Para no lubidá di ta kontentu. Dios bendishoná bosnan. Ayo!